Ootishala bonke ngegama likaJesu. UMiss Zozo ndimthanda kakhulu. Amen. Amen. NoMiss Nogama engimthanda kakhulu. NoMiss Kopetsana musiduze niyanginayo sibazalezana. Amen. Ngicela ke sivale amehlo sithandaze. Wena wafela aboni bomhlaba, wena wazisa izizwe inda iba nodumo, iba nodumo kumazwe, iba nodumo. Wena wafela, wena wafela boni, wena wazisa, wazisa izizwe iba nodumo, iba nodumo kumazwe ngamazwe, iba nodumo, iba nodumo. Ekuseni bawo sibongile Thixo wethu othandekayo, bobonke oThixo akekho onjengawe. Ceba zakho zona zibini naphaka silapha ekuseni esalisiwe. Baba wethu namandla, siyazondlala phambi kwakho, siyazithoba Thixo wethu oyingcwele, kuvula izikolo. Baba wethu namandla, sizocela umoya wakho afukame kule ndawo. We pray selizokwa izwi lakho isikelele, ngena enhliziyweni zabo, thetha nathi ngalo ngegama likaYesu, amen. Mandithathe lithuba ke ndibulise kubo bonke ootitshala, abafundi ngehla igama kaJesu. Andifuni nokuchitha nexesha, amen. Ndiye kwacele ukuba ndize kuba kuvula izikolo, ndizothandaza nesikolo, praise God. Kunamazwi ambalwa endifuna uwashera nani kafutshane. Igama leNkosi malibongwe. Lume ngaphambili kumfundisi uNgqonge Sisiwe, uphuma kwibandla ekuthiwa iBethel House of God, liseDayi eRestin, kwindawo kuthiwa kuseThemba Lethu, amen. Yabona ngathi niqumbile aba nisehlutha inyama zemigidi, khawutsho umntu uthi xa umbambe esilevini uthi uyimaranga, abe esilevini uthi ngokaThixo uthi uyirinqiza. UkaThixo xa kwabo bhuti, amen. Alright, ndicela uthetha kafutshane kwincwadi kaNehemaya chapter 2 verse 4 and 5, amen. Incwadi kaNehemaya chapter 2 verse 4 and 5 only, then we pray. Verse 4 uthi, "Then the king said to me, 'What do you request?' So I prayed to the God of heaven." Verse 5 athi, "And I said to the king, 'If it pleases the king, and if your servant has found favor in your sight, I ask that you send me to Judah, to the city of my father's tombs, that I may rebuild it.'" Nkosi Bawo, ngezwi lakho siyabonga, lisiyele igama kaJesu, amen. Amen. Before we pray, ngifuna ukuthetha because I believe njengoba silapha siphuma kumakhaya ngamakhaya, singabafundisi apha, ndizokhuthaza injongo yoba ube lapha, amen. Because I know xa khula idibana udibana izimilo zimilo kuhlangana ibe lapha esikolweni iphume laa nto uba ubuzothini apha, amen. Njengoba nilapha nizi-leaders, praise God, phambi njengoba kukhona oomisi bazodlula oomisi niphinde nibe zii-leader zangomso, amen. Yiloo nto ndizoyikhuthaza that uyi-leader whether you like it or not, okanye uyikholelwa uyikholelwa, amen. Noba uphuma kukhaya elinjani, but you are a leader, amen. Andisazi isimo sakho, I'm not interested to know your story, but into endizokukhumbuza yona, wena uyi-leader. Now uNehemiah apha, we found apho ndifuna khona ngemfo kwakuthiwa nguNehemiah. Nehemiah wayelikhoboka esebenza epalace, eyi-cupbearer, engcamlisa iwayini ukumkani. Ubomi bakhe babungena ngomso elihle because le nto yenza uNehemiah kwikumkani kwakuthi xa ukumkani ezosela iwayini iqale iselwe nguNehemiah. So that ipoison efakwe kwiwine yeking ibulale uNehemiah. So uNehemiah yayingumntu owayephila loo mpilo yoba ngomso ndinofa, ndiyaphila kuba ndiphila ukulikhoboka, ukwilizwe lokuthinjwa. But kukho izinto esingayifunda ekuseni ngoNehemiah. Noba uNehemiah isimo sakhe singahlanga, akho bazali, uthinjiwe, angafa nanini na, but kodwa kunento ekuseni endifuna sizoyifunda koNehemiah. Kubantu abalapha ekuseni, mhlawumbi ekhaya nawe isimo asihlanga, ukuthi nokusiza besikoleni uyazipusha, akuhlanga, kumfiliba ngaphambili, but uNehemiah angakhuthaza nawe unganikezeli. Number 2, there are leadership qualities endifuna sizijonge kuNehemiah ezimbini. Number 1, man of prayer. Number 2, man of spiritual truth. Impawu zobunkokheli esizifumana kuNehemiah: indoda yomthandazo, indoda yokukhula ngokukamoya, because you cannot survive, you cannot make it uba ungumfundi olazy ukuthandaza. Kubalekile uzihlobanise nomthandazo. Number 2, kubalekile uzisondeze kuThixo, ngoba abanye amadabi awafuni amandla enyama. Kukhona amadabi esijongana nawo emakhaya ethu, khona amadabi esijongana nawo singabafundi adinge umuntu oqhelene nomthandazo. Igama lenkosi malibonga. Number 1, after uNehemiah elapha uve ireport, uve ireport from obrother bakhe abasuka eJerusalem. One, uNehemiah kwilizwe lokuthinjwa, ilizwe lakokwabo lihlaselwe, lidestroyiwe. Na uthi xa isabela le report, uyabuza kwenzeka ntoni ngeJerusalem. Bamxelela abantu abaseJerusalema isimo sabo asihlanga futhi ifuture yabo ayintlanga. Number 2, kunye neendonga zeJeriko, zeJerusalema zitshisiwe, ziwe phansi. Now ithi iBhayibhile, after uNehemiah eve ezo ndaba, he started to pray, wafasta. Now in the Bible now, while ethandaza nje, the stage was set for God to do a great work. Amen. Because once you start to pray, you allow God to do a great work in your life, because xa ungathandazi mfundi, uThixo ulinde wena uvula umlomo, because prayer is a communication between man and God, and uba uthandazi, akho nto, akho mntu umamelayo. Kodwa uba siyathandaza, ithi umhlabelelo uyalalela aphendule umkhuleko. Prayer is powerful. Now the stage was set. There was a need. The walls needed to be rebuilt. There was a godly leader, Nehemiah, who was a man of prayer, because kukho isimo saseJerusalema sendonga eziwileyo. Mhlawumbi ezo ndonga ingasekhayeni lakho, mhlawumbi endonga sengayimeko ejongene nayo ekhaya, mhlawumbi emzimbeni wakho okanye ebomini bakho. But if you can start praying namhlanje, you are open, you are allowing God to do a great work in your life. Somebody say amen. Now for 4 months Nehemiah pour out his heart before God with prayer and fasting. Amen. 4 months uNehemiah akekho eJerusalem, but he started to pray, wazila ukudla. Amen. Nawe ndizotshana namhlanje ekuseni ndithi esi simo ujongene naso, if you can start praying, uzila ukudla, ucengane noThixo, sikhona into enotshintsha ekhaya, because whenever God determines to do a great work, he first sets his people to pray. UNkulunkulu akayenzi into abantu bengathandazanga, but once siqale sithandaze, sifuna ubuso bukaSomandla, sivumela uNkulunkulu enze into. Ethi iBhayibhile, uba abantu bam ababizwa ngegama lam bangathandaza, bazithobe, ngiyova ndisezulwini. Praise God. It is prayer that cause a student to have the spiritual impact in his life. Only prayer, bafundi. Whether you like it or not, zininzi into ezithenjwe ngabantu ziyaphelelwa, zidla phantsi emthandazweni. Abanye bayoboyame ngezinto, but ndiyamgaranta mana umthandazo akadingi imali yakho, akadingi background yakho intsha, kodwa uba unothandaza, uncokole noThixo ngesikolo sakho nekhaya lakho, ndiyakuthembisa izinto zizojika. Now Nehemiah is one of the best example of a praying leader in the word of God. Ungumzekelo. Noba isimo sakhe sasingekho sihle, but wazoyamisa nomthandazo. Iimeko zako kwenu, uba unoziqhelisa ukoyamisa ngomthandazo, things will change in your life, because sile generation thina ethanda uposta ngeengxaki zasemakhaya, yet we don't pray. Ngoba noba ungayiposta imeko kokwenu nemeko abazali bakho nento ebuhlungu yenzeka kuFacebook, Facebook will not change the situation. But now ndizothi bafundi, ake sitshintshe indlela yokwenza. Let us not use social media to fix our problems. Likhona idwala elinguJesu mani, into zakho kungazoneki kuFacebook, kodwa uzoneka emthandazweni. Glory to Jesus. Now the book of Nehemiah starts and finishes with a prayer. Once you read this book, ikhuthaza ngomthandazo. The book of Nehemiah, Nehemiah's first reaction to Jerusalem situation was to pray. Once wava into zingahambi kakuhle, he started to pray. Umbuzo uthi, wenzani ngesi simo ujongene naso? Wenzani ngesimo sesikolo sakho? Prayer is the solution. Through prayer, masijonge izinto that umNehemiah azuzileyo after he prayed. Amen. Usithe thatha yakho, nceka Through prayer, Nehemiah received his vision. Wafumana umbono, ngoba abantu abangenambono ngabantu abangaziyo apha bayakhona. Into ezokubangela uzazi apho uyakhona, yiba nombono. Kodwa umbono uzalwa emthandazweni, because if you don't have the vision as umfundi, you don't have the direction. Athi uZahara, umuntu ongaziyo apasuka khona ufana nomntu ongaziyo apha yakhona. You must have a vision. Number two, he received the favor and approval of the king. Amen. Remember, usekubotshweni, wavunyelwa makayolungisa into ekhaya. Number three, he received the necessary supply and courage to deal with his enemies. Amen. Because there were people who were opposing Nehemiah. There were people ababemgxeka uNehemiah. There were people ababethetha izinto ezibad ngoNehemiah. But uNehemiah, ngenxa yokuthandaza, wafumana isibindi sokuma. Le nto izobangela ume sewuthuka ngekhala kokwenu. Le nto izobangela ukume sewuthuka ngesimo sako kwenu. Uba ube ngumfundi oqhelana nokuthandaza. Praise God. He received peace, faith and confidence. Abantu abo namhlanje at the young age uve bafuna uzibulala. Ndifuna ukuxelela nansi into ebalulekileyo. Once you decide ukuzibulala, noba tshomi bakho bangaxokisa esifihlweni sakho bathi, "Rest in peace, uphumle, usezulwini, usesihogweni," wonke umntu wazicommita i-suicide usesihogweni, because ngexesha ucifana uba you are escaping, uzama ubaleka esimo ujongene naso, uya kwe-worse, ngoba ngapha kwengcwaba there is no forgiveness, ngoba akekho umuntu one-right okhupha umphefumulo wakhe. Yabona, abantu abonozwa nedrama, ufaka uTikTok, ufuna utrenda, ndiyazibulala, zibulale, but esihogweni. After that uzoya esihogweni. Idrama izukunceda yona. Omnye ufuna uzibulala, ube lahle ikwekwe. Hayi mani, amen. Umntu ongazukulobola kulobola ngale kwekwe, yile nto isebancinci, ayizuphela lo nyaka, uzophila. Praise God. So Nehemiah fought the spiritual battle before he ever encountered the physical battle. Uqale ngolwa udabi lwakamoya phambi koba alwe nodabi lwakanyama. Amen. Wena ucifana xa uthakathwa, udinga uphume phandle uthukisa abantu, kanti kuqale esikamoya. You are fighting the spiritual battles. Uthi ulele ebusuku uthi, "Ikhaya lam ngilifihle egazini likaJesu." Fighting iimpi zakwamoya. Nehemiah understood in advice, we wrestle not against flesh and blood. Our real fight is in the prayer closet. Amen. Trained soldiers fight the best on their knees. When we pray, silwa amadaba amahle. Mamela, asitekateki thina. And asonke namagqwirha thina. Niyathetha. Si-unbreakable thina. Because we depend upon the Lord. Onozama usithakathi uyohlulakala, ngoba impilo yethu sayifundisa ifakwe egazini likaJesu. Oh, sokuphila nindive, ngizothandaza. Amen. Do not pray for easy lives, pray to be stronger men. Manditsho bafundi, don't pray uba kube lula nalapha esikolweni, but pray uthi, "Nkosi, ndinikeze ndibe ngumntu omelana nesimo," ngoba xa ufuna into ezi-weak uzoba yilide weak ngomso. But izimo ojongene nazo nesimo sasekhaya esehlela wena singamehlela omnye siza ngoba you are a stronger leader. I'm about to pray. Do not pray for task equal to your powers, pray for powers equal to your task. Nehemiah's vision was birthed in prayer. I know abanye bangazi amasiko, abazazi bazaphi. The reason uphatha drugs, uphatha imela, wenza yonke into esikoleni kungoba, mfowethu, you don't have a vision. And then ugwebi qha ngizovuselela wena ukuthi i-drugs is not the solution. Uziphathe endaweni e-wrong. Le ndawo is not indawo ye-drugs, indawo yokwakhiwa kwe-vision le. Sengathi ungajoyina abane-vision nawe uzalela umbono. You need a vision, amen, because umuntu otshaya i-drugs akajongi kwaba bebefunde apha batshaya i-drugs baphi ngoku. Mhlawumbi basesho ngoba yayizi-2 rand basifuna zona, ngoku inyukile 5 rand, because le mo yakho ijonga kwabahambe kweli khondo le-drugs baphelele phi. Xa une-vision, jonga abantu abatshaya i-drugs baphelele phi, bagodola kushushu emini. Amen. Through prayer his burden become greater and his vision become clear. Amen. I'm done. Through prayer umthwalo kaNehemaya waye usinda. Le nto kuvusa ikhaya lakho, kubakho abantu wena, abanye bafuna uvusa ikhaya labo, abanye babe iplazi kwala, iplasma kwalapha endlini. In fact, abanye babe imali kwalapha endlini, kungoba they don't have the vision. But when you have the vision, umthwalo wakho uyakhula. Ngexesha abanye bedlala apha esikolweni, uthi angizosifanisa nabo, mhlawumbi bona banamafa. Abanye bahlala kwizindlu zakwanokutsho, mhlawumbi bakhuliswa ngabazali abafundile. Esakho isitori asifani. Mawuthandaza kukhula i-vision and nombono uba clear. Ngizokuvuswa Nehemaya ekuseni abathi, "Mfundisi, I need that vision, I need that vision." You need to have a vision. You will never ube uzibekela kwi-drugs and alcohol if you have a vision. Mamela man, mamela, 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 mamela. Ithi xa ibamba le pilisi uzoyitshaya, ujonga uba ngomso ndizobe ndiphi. Ingaba ufuna uphela kwabantu basonke bebesitratweni becengana ne-2 rand, okanye ufuna uba yi-leader ezokhokhela ifemeli ngomso? What about your future? What about ikhaya lakho? Abazali bakho xa bengekho, ngubani ozoma? You need to have a vision. Before you have a vision, you must have a relationship with God, ngoba ngekho ube nayo i-vision ungenabo ubudlelwane noThixo. Close your eyes, I'm praying. My, uSathane uyaxoka. I-future yabantu basesansiwe iyabuya, noba bebekhona babenje ii-drugs, kodwa ngizothandaza ekuseni, umoya we-drugs ndiyawukhawula ngegama likaJesu. I'm about to pray. Xhalabe libanzi, ngqongqoshe wezulu, ukukuphila, ukuphila. Fundisi, bendilapha esikoleni, but ndizibonile ndazimatanisa nabantu aba-wrong. Abanye bangene kwizinto ngenxa yoba batshomene nabanye abantu aba-wrong, bakhuphe endleleni. But uthi, "Mfundisi, ndilahlekelwe vision. I want to have a vision. I want, it's not easy, but I want God to help me. Funa uThixo andincede." Ungaphamisa isandla ngithandaze nawe. I'm about to pray. God bless you. God bless you. Mfundisi, I want to change my family. I want to change. Nam ndifuna utshintsha. Nam ndifuna utshintsha. Andifuni uba yile nto ndiyiyo. Abazali bakhalele, ootishela bakhalele, kodwa uNkulunkulu ngicela ungandikhalali. I want to change. I want to change. Mhlawumbi sekuthathwa izinto kodwa mntandini ayonto uyuphela ndawo, but uThixo une-message engcono ngobomi bakho. He can change your situation, he can change your story in the name of Jesus. Close your eyes, uphakamise isandla, thandaza. Cela wena uphakamise isandla, ngoyika, uphakamisele phezulu nootitshala babone. Uthi, "Nkosi uJesu, ndivile izwi lakho lithetha nam. Tshintsha impilo yam, tshintsha isimo sam. Nam ndenze ndifane noyiNehemaya, ndikhuthalele ukuthandaza. Bawo, ncede kumakhamandela andibophile." Undikhulule ngegama likaYesu. Amen. Vala amehlo ndithandaze. Father, we thank you, give all the praise and glory. We honor whole name. Siyabonga ngomsebenzi wenze kule ndawo. Thixo wethu othandekayo, ndimelana nazo zonke izistronghold, amadimoni athunyiweyo enza abantwana babe ndlongondlongo. Siyawatshisa ekuseni ngegama kaJesu kwii-classroom zonke sibasele umlilo kaJesu. Yathi yonke sibasele umlilo. Babona amandla onke upray Nkosi nangotishala bonke ekuseni Thixo thatha amandla onke emva kwelo mthandazo sikholelwa ichange enkulu ezokwenzeka esansiwe in the mighty name of Jesus. Somebody say amen.